Gay the, kummei the, aniu guay ruina chakhwang swmei MLA, Tamenglong 53 Assembly Constituency tuang MLA hei aniu rak khou guanglou tanglou bammei theilayna kakhou ruina aniu guay khang katiuloumei tuang lat sa tei, kamei ruina salou kandiu khang kaganv tei tiiloumei tuang the. Aniu guay zianmei tuang baanc pa tei kaluaina bailou da khou aniu tuang MLA khang. Kamei ruina aniu guay guanglouna bammei pui swmei guay khatni hall khou guanglouna bammei guay khang katiuloumei tuang lat sa tei kamei ruina saloumei khang kaganv tiiloumei tuang the. Gaymei lauthuan. Sei hei tingmik guay hak e. Meic guayna luan panguh tuang Women Conference tuang takeimei tuang tingmik kaneimei the sei hei. Dilou nungc tani gayna takeimei ta aniu witness sw the. Ai ni witness sw de. Nangniw bam khou thu witness sw mak khe ki, TV khou ruina, online khou ruina witness sw the. Mpeyna suaihiamlou towna bammei program hei madiu gayna Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang e. Asei hei tingmik kaneimei tuang tingmik khou aniu Ravguangc ta thuanc dat khang, Ravguangc tuang suaihiam chak dat khang, aniu sei hei guang kariuna bammei hei reylingmei khou aniu ta damclouna bammei, nruangmei ta nzian kadalouna bammei Kaipouc Ravguangc ta reylingmei khou thuanc kulou ni e. Asei hei Fifth Women Conference of the Rongmei Baptist Churches Council hei tuang Khoupum area khou aniu lou towna bammei hei mpeyna hei tuang area khou bammei maansei guay, churches guay ta ni ai thuanc kulou ni e. Aniu nruangmei hei sangaymei zat re twmei hei aniu witness swna aniu lungc guang tuang e. Luan panguh tangmei hei mathang mathang kumna takei mak ganv khou aniu mpeyna progressive swmei tuang conference aniu sow riu e. Hei tuang conference ani aniu kalai the twmei hei how pat e. Kumna sei tuang program kummei tuang tingmik nungc ai sakhwang swlou nimei mpeyna nai e. Godly Women in the Changing World twmei tuang theme khou aniu takeina bammei tuang conference khou gaychamv phungc guangmei aniu khang mpeyna katiuloumei pary ni chulou kan the, chu dat puni e. Reverend Apila Thangal, Women Secretary MBC ta ni, abiang ra ni riuloumei le, thuanc kumei le, hei tuang Women Conference tuang greetings tiilou ni e. Khatni Mistress Kariugaliu Kamei Koza, Founding Managing Director, Counsellor, Centre for Integrated Counselling Services, Kohima, Nagaland ra ni kakaipu le kai bam e. Abiang ra ni kata riuloumei le, sakhwang swloumei le, hei tuang conference tuang greetings tiilou ni e. Heina ramh nga aniu pang khou mpeyna aniu ta resource katiuloumei tuang felicitate mpeyna dungc bam e. Kaniw zanc pou lak khe, ki aniu tuang seat khou thu nai bam the. Meic guayna ta abiang ra ni mpeyna thuanc kumei le, sakhwang swloumei le, hei tuang conference tuang greetings tiilou ni e. Khatni hei tuang mung tuang, hei tuang Women Conference tuang committee swna bammei, Central Committee swna bammei chairman, co-chairman khatni katuang executive guay ta ni abiang rana riuloumei le, sakhwang swloumei le, hei tuang conference tuang greetings tiilou ni e. Kumna sei tuang mung khou guanglou bammei nzianmei atuang pastor nunc ni dungc bam e, association tuang secretary azuh ni dungc bam gay e, phuam phuam tuang leader azuh ni dungc bam gay e. Khatni hei tuang area tuang leaders guay ta ni abiang rana mpeyna thuanc kumei le, sakhwang swlou ni e. Compere guay ta ni abiang rana conference tuang greetings tiilou ni e. Nangniw rana hei tuang mung zay chuyna zaylou bammei hei Ravguangc hym khang e twmei tei nangniw ni neihlouna zaylouna pu o twmei tei kumna swlou ni the. Kham tap ta mak khan khou nzianmei apui nunc guay sei nangniw tuang tingmik ganv khou asei ai ni guanglouna bammei, dingtowna bammei hei Ravguangc ta thuanc kumei le, nangniw meic guayna khou abiang ra ni, kaikhunmei biang ra ni, khatni Tamenglong biak han ra guay ra, biang ra, nangniw khang hei tuang women tuang greetings meic guayna khou tiilou ni e. Meic guayna neilou bam kan e. Kaganv asaekc aniu hei gap naina sei hei hei tuang women conference lou tow daumei hei aniu Ravguangc ta thuanc ku ni, thuanc ku bang khang nai e twmei hei ai ni mpeyna realize sw e. Ravguangc ta thuanc ku khou nangniw sei kaduaina bammei hei pary gaymei chulou kan the. Sei hei ni group A, B tuang lu competition sw nimei twmei hei mpeyna meic guayna ruina witness sw nimei twmei hei khou dungc bammei meipui guay, pui guay hei sangaymei pui nunc e twmei hei ai salou ni e. Kau thangc ruina Ravguangc ruina aniu ta zauc kai bam tuang the tau hei. Nruangmei pui guay ruina ata thuanc bammei hei ni twmei hei Ravguangc ruina neihlouna aniu ta phaeng zauc bam tuang the. Nzianmei pui guay le, aniu sei Ravguangc ta thuanc bammei hei hei tuang tarik 17 khou ruina sui phauh tiiloumei lungc khatna khat thuatmei sw rui khou kaganv kathuic khou Ravguangc na tiiloumei panty aniu thuanc bam khou twmei tei meic guayna khou katiulou ni e. Aniu mata khatna de kandih khou lungc bammei hei Ravguangc ruina tiilou bammei panty tuang purpose tei asei hei aniu khou dinc kadui kaluailou dat tuang the. Godly women in the changing world. Aniu lat hamh pat ravchaptatmei pui nunc swna kandih kalaimei ganv khou lung khang twmei tuang theme bang khou aniu sei conference lou tow bammei hei aniu sak zauc khou sei guang a nangniw lu swan nimei twmei hei Ravguangc hym khang swan bam tuang de. Church phay mbu ruina sei competition sw bammei hei Ravguangc mikzauc khou competition sw bam tuang de. Loumei, prize loumei, lou makmei ta ramei Ravguangc hym khang aniu lungc dak bam tuang the. Puan piu puan gaymei piulouna Ravguangc ta thuanc aniu meic guayna mo khou nruangmei pui nunc guay ni suaihiamlou towmei pui nunc e twmei tei lungclialou bammei hei aniu witness sw towna bammei hei Ravguangc hym khang de. Heikumna zaeng khou nzianmei guay le, aniu godly women tw nimei twmei hei ravchaptatmei pui nunc tw nimei hei tabui khou rui kabang bi cho tw e thu Rav ta thaymei. Aniu nruangmei hei sangaymei zat e. Kabam kabam khou tarualoumei ganv khou, state kathumh khou tarualoumei ganv khou, aniu tuang lulung zauc khou, Manipur khou zauc khou, Nagaland khou zauc khou, Assam hang zauc khou, nruangmei nunc khang mpeyna lulung lungcduh khang kabam gaymei tiilou bam e. Sangaymei zat thu nruangmei zat khatni re twmei hei ai ni howmei khat e. Kasangaymei zat hei Ravguangc tuang ningmei khou lungc bam dei cho twmei hei sak zauc khou nzianmei guay le. Godly women twmei hei aniu sei hei hei tuang lungning tii kaluan dat khang asei heikummei tuang conference lou tow bammei hei nang ai kalai khang lung khang nai khang e twmei hei meic guayna khou karihlou ni e. Kandih hei kalai guang the, kalai guang the. In the changing world twmei ganv khou aniu hei mobile na si sin nei tau hei 2022 khou tei aniu tuang network hei 4G twna tau hei sin bammei tei tau thu 5G ganvna tau hei sin bam the. Kandih hei kalai guang the. In this changing world kalai guang the twmei aniu thayna bammei, aniu tuang day to day life khou thayna bammei ki aniu tuang lungmei panty hei kalai bam dei cho twmei hei aniu sak bang khang nai e. Asei heikummei tuang conference lou towna bammei hei aniu kalaina lungc khou twna aniu khang heikummei tuang platform tinai bam tuang the. Kum zaeng heikummei tuang platform khou ai ni kalai ni the, atuang commitment Ravguangc khou timbu ni the twmei tuang commitment aniu nai dat kalai khou aniu nruangmei hei runingmei thu runing sui the. Asei luanna sini Tamenglong guangmei ganv khou Town Baptist Church tingkum pha khat tang the twna centenary celebration swlou kan e. Church azu ruina Platinum Jubilee celebrate sw kan e, Golden Jubilee celebrate sw kan e. Aram Ringloumei church 93 years tang the. Rav ta runing patmei twmei hei runing na aniu lungc bammei hei ki ravchaptat dei cho twmei hei aniu sak bang khang nai e nzianmei guay le. Runingmei thu aniu sei runingmei tuang thouc swna women conference ta kai bam tuang the, runingmei tuang taanv the, runingmei tuang event the hei hei. Ki running-mei tuang event khou aniu ravchap tana lungc bam dei cho twmei hei aniu rav ravna chak bam khang nai e nzianmei guay le. Aniu kandih khou lungcmei ganv khou, aseina sini aniu hei lu akhiam pan the tw twna, puan piuna ram aniu lun hei kum sini, asam hei kum sini, amik hei kum bam sini, asi hei kum bam sini na mission khou aniu zau e. Zaliang guayna ni khalak e, khou guangmei ganv khou. Pui nunc tu katina, pui the tw timei thu, tinaw nunc khang sung si zau katumei khang e sei hei. Atuang lipstick tei hangmei puni, mumei puni twmei zau bam khang e. Aniu physical appearance ta tangmei tuang katina serious lou ni e. Apui hei aniu ta polou the. Akai tampui ta pun guay ta polou the. Achai bung nai e, achai lu nai e, akai na e. Aniu tampui ta pu ganv padeih ta polou the. Poloumei na ram nga kamei hei aniu ta huayneylouna, nchamlouna aniu ta tilungc dai thaulou the. Apui hei tingkum chui tamru hei kanac nunc guay khang twna Sunday pum, every Sunday, lakhwan munthiang a kamei kanac nunc guay khang 20, 30 years kalum guang kam ta aniu witness sw e. 20, 30 years kanac nunc guay khang munthiang a huayneylou kamei tei aniu witness swmei tei akai khang thu biu the twna, tei akai tuang lulung hei maansei mikzau khou biu bam mak khwan sini akai khang thu biu the twna Ravguangc ta thuan bam tuang e. Achai bung hei mak guayna thay the. Daisuanglungc twmei kameipu hei tau US khou Ravguangc tuang simrui swna, pastor, senior pastor swna Ravguangc tuang latpu khou taanc bam the. Achai lu hei, tau hei Manipur government tuang IAS officer khat swna kamei ni taanc bam the. Hei ru ta ata ni kandihmei simrui sw khang, kandihmei tuang representative sw khang responsible hei tiilou bam the. Abangc khou kaimei pui, akai nac pui hei ni Rozau khang doctor swlouna kamei tau hei specialist swna aniu kandih khou taanv khang tau hei kakhang kakhang karamna taanc bam e. Akai khang swna thu biu ning the hei tuang suaihiam hei. Aniu kandihmei khou success sw mak khwan sini aniu khang thu success sw thena lungc bammei hei apui tuang huayneyloumei paan the. Apui rui na huayneyloumei, huayneymei pianmei na ram mak nga, Sunday pum munthiang a fasting swna tingkum chui tamru swlou fasting sw guangloumei thay tei akai tampui ta pun nunc guay khang phang tuang e twmei hei Ravguangc hym khou ai kau ta ngam tuang e. Heikummei pui gaymei, kanac nunc guay khang huayneylou thaymei, fasting swlou thaymei pui namei paan khou na akai tampui ta pun nunc guay success sw tuang e twmei Ravguangc hym khou ai kau bam tuang e. Kumna apui khang panty lungsing a tilungclou o. Kanac nunc khang na ram mak nga, katow nunc guay khang huayneylou khang kage nai e twmei hei atuang ravsuai swna tei ai suai bam khwan e, nzian mak guay le. Aniu kandih khou lungmei dang hei godly woman twmei kiu, huayney mak khou aniu kathuk ta guna khang e twmei hei akai tuang experience ta tawmei zaeng khou na sei nzianmei pui nunc guay khou acknowledge lou ni e. Huayney mak khou aniu bu thau lou khou, huayneymei khou aniu kaluan thau lou khou, huayney tanmei pui nunc swna lung khang aniu karam lou khou twmei tei mak guayna khou zaenghuaylou ni e. Luimei kamei akai kakhun khang sini, apui rui na huayneylou kamei, fasting swlou kamei tuang kathay nthay ram thu, nangniw tuang ravsuai, nangniw tuang thukmei kalumloumei tuang ravsuai tei nangniw tow nunc khang na ram nga kandihmei khang kathaylou tu pun e twmei tei lwm gay daihmei nai e. Kumzaeng khou asei guangmei pui guay le, hei tuang conference khou hei aniu lu competition sw khang guang tu ramei, aniu tuang lam lu lilou khang ramei, aniu kaduaina bam khang na ramei, ki atuang lwmmei tuang stand, lwmmei tuang commitment, ai ni asei khra thauna hei kamei tuang women conference khou na ai ni Ravguangc khou rededicate sw ne twmei tuang commitment nai khang guang tuang the. Hei tuang commitment na nai dat kaluai khou, nzian mak guay le. Akai lui makmei kakhun khang sini suaihiamlou tow bam ram thu, nangniw ni suaihiamlou tow bu tho twmei tei ai mak guayna khou karihlou ni e. Aniu kha khang huayney kari khou, kumna ai ra chu e. Asei luan tuang, luan pangu tang e thu women conference hei nai dat pla khe twmei hei ai chu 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 the. Hei kiu, lui, hei tuang luan pangu khana luai lak cho twmei hei aniu khou nai de nzianmei guay le. Sei mak guay, pui nunc guay, ung mak guay khou karihlou ni e. Asei rui na last sw lak na cho twmei tuang lungning nangniw khou than ni e. Taanv kai ta ni de, sw dat khou, conference nai dat khou twmei tuang lungning nai cho mak guay na ban zay thau zau. Ni, mak guay na thu, hei tuang fifth conference na ram ka sixth conference nai dat ni ni. Nai ni ni. Nai ni e thu nang khou akhou nai the. Nai khou tu e thu aniu kalaimei, fifth conference ka kalaimei tei lou khou, Rav rui nzianlou ta aniu ni, aniu makmei dak ru thu, apui nunc guay khang, ani hei tuang conference khang, ani khoulou ni de, tiipatlou ni de, talou ni de twmei tuang commitment nai dat kalui puni. Sa pu the nangniw na de ai hei. Apui nunc guay khang, guang na ni mak ganv khou, tii kaluan thau khang, aniu kandih hei tii kalai khang peyna nai na bam e twmei tuang lungning chwn ta akhou thu padik nai bam di e. Kumna zaeng khou rui na, asei conference ta kaina bammei hei luaimei ram e, kabang bi the twmei tei mak guayna lungning khou lou khou. It's the beginning twmei tei aniu lungning khou lou khou. Kumna zaeng kalaina aniu lung khang sw khou twmei tei mak guayna khou swlou ni e. Aniu sei hei social media khou peyna gaymei ni, simei ni aniu how riuna bam the. Kiu kum cham kumna, pui guay ta kan tana pu nunc guay hei, pakhun tuang tampy zana khat nei lungc khou taanv bam the twna aniu how the. Expectation peyna nai e. Ai ni, ding bammeipu hei, atuang phwamling nai e. Tamenglong Baptist Church khou rui na guangmei na the. Apui nunc, hei tuang fifth Women Conference khou, ta kanna guang dat mak ganv khou thu, akai luangc khou, atuang church khou, akai kakhun khou, kalaimei phungc guang puni the twmei tuang expectation ani nai the. Hei ta kumna, nammei guay, kakhun kaguay, church guay, kalaimei tei phungc guang nimei pui nunc guang ta zay puni the twmei tei aniu expectation swna bam e, nzianmei guay le. Kumna zaeng khou rui na sei hei kummei tuang conference ta kaina bammei hei, kalaimei phungc guangmei pui nunc swna aniu lung khang karam khou twmei tei mak guayna khou karihlou ni e. Athuan kiu thu luai puni the. Asei nangniw kaduaina bammei hei, kabam kabam bam khou rui na guang kaduai bam tuang the. Nzaeng khou rui na, ching khou rui na, kaphay khou rui na, buay bai khou rui na guang kaduai bam tuang the sei hei. Zana nai thum aniu kaduai bammei hei, peyna nangniw ni neilou bam khang e. Thay makmei nunc guay ta ni, as, hei kum hang nam khat na bam ning ni, kum bam khang ning ni twmei thay makmei ti thay datmei mung the sei kadiu neilou bam khang e. Kabam zaeng ra pu, ching ra pu, kabam kabam bai ra, district bai ra pu kaduaina bammei hei, hei kummei tuang conference hei, kazanc khatna kaswmei ram kha, kathai tin thai khang, kathai tin thaymei ram kathai tu thai khang aniu karam khou twmei tei mak guayna khou karihlou ni e. Ai ding bammeipu hei ni, ai nthuihmei khat rui na ding bam tuang ram e. Aniu panty hei, kalaimei, kalaimei, kalaina, kalaina lung khang panty Ravguangc na tiilou de kum zaeng khou rui na, kalaina lung bammei panty khou aniu ni kalaina lung khang sw khou twmei tei mak guayna khou karihlou ni e. Aniu kha khang huayney kari bam khou, sei guang kaduai bammei hei, aniu lu akhiam khang guang tuang ram e, lamlu sw khang ram e. Guang kaduaina aniu kandih khatni huayney khou, aniu Nruangmei zat hei zipri bam the. Zipri bammei zat ti hei tinchian khang aniu tuang ravsuai kage nai the. Pui nunc guay tuang ravsuai kage nai the, nzianmei guay le. Ai kalou akai tuang lui makmei experience na bam khou tei, peyna akai lou towmei tuang suaihiam tei kage nai bammei aniu kandih hei, Nruangmei zat hei kalai khang peyna nai bam the. Hei kalai khang the, nangniw ravsuai kage nai the, nzianmei guay le. Aniu leader nunc guay khatni huayney bam khang kage nai e. Lui mak bam khwan sini, chui mak bam khwan sini, aniu leader khat the twna tau hei tana bam e. Aniu khang ni huayney katiilou pu o. Aniu kandih hei gay khang, dai tei saeng thau khang, lulung khatna ram nga lwmmei panty khou tii kaluan thau khang aniu leader nunc guay ni kalum mak khang nai e. Nangniw tuang ravsuai pang khou na aniu ni tau nganvmei lung khang gayna bam e. Kaluaina suailouna pu o. Kaluaina nangniw khang, na ram nga leader guay kathuic khang huayneylou pu o twmei tei, ai rui na leader guay tuang behalf rui ni nangniw khou request lou da ni e. Nangniw tuang tak kamei ravsuai tei kage naina bam e. Lungc guang nimei generation generation khang nangniw tuang ravsuai kage naina bam e. Aniu tuang lulung hei lungc ganv pat khang, nangniw tuang gaanvmei riu tei tiilungc ganv pat khang mpeyna naina bam e, kage na bam e. Kumzaeng khou na athuan kiu tu luai ganv puni the. Kadaw kiu thu kabam kabam ta dat ganv puni the. Kumzaeng khou na ta datmei ganv kathuic khou Ravguangc tuang riu tei sau keylouna, lungc ganv patmei pui nunc sw tho twmei tei ai meic guayna khou karihlou ni e. Tingkauh khang tuang riu tei sau keylou kan di tho. Hei tuang riu ta phungc a, nang kai kakhun khou, nang ringluai kathuic khou, nang nam khou, nang tuang church khou lungc ganv patmei nunc swna lungc tho twmei tei ai nkhamh khou meic guayna khou kumna karihlou ni tuang the. Aniu sei guang kaduai bammei hei mpeyna Ravguangc ta thuanc bam kan e. Aniu ni Ravguangc ta thuanc khou, khat khat khang huayney kari bam khou, leader gaymei chak pat khang kage nai hei aniu kandih khou. Aniu ta chaengzaylou bam khang leader gaymei chak pat bam khang kage nai the. Ai ni ding bammei leader gaymei na ding bam tuang ramei, nangniw tuang ravsuai kage naina bam e nzianmei guay le. Kumna zaeng khou na sei, heikummei tuang conference khou hei, ai ni heikummei tuang platform lou ta bammei hei Ravguangc ta thuanc ku e, committee guay ni thuanc ku e. Aniu lat khou, sa kumna aniu tuang pupouc tuang makhou lau kaimei zaeng thingpu nei bam kumna, sei hei Women Conference tuang mung khou ai kaimei lungc khou thing ni puan zut kan ni the. Twmei thu, aniu leader nunc guay khatni huayneylou pu tho. Nangniw khang thu kandih mak guay rui na hei tuang conference khang nangniw khang huayneylou bam e. Aniu lwmmei khang sum khwan nangniw khatni huayneylou bam e. Ravguangc tuang suaihiam lou tow the twmei tei aniu thu thay the. Pui nunc guay, Nruangmei pui nunc guay, Ravguangc tuang suaihiam lou tow the twmei tei aniu thu lwm the, witness sw the. Tei aniu leader nunc guay khang ni nangniw tuang ravsuai, kukmei ravsuai tei kage naina bam e. Asei hei, hei tuang opportunity louna sei nzianmei guay le, aniu lui makmei aniu leader nunc guay khatni huayneylou pu o. Dilou nung ta ni, nzianmei, aniu tuang chakhwang swmei Hill Area Committee tuang chairman ni guang a mak guayna khou gaymei la katiulou kan the. Asei hei ni akhang platform gaymei tiilou dat the. Atang nzianmei aniu ra chakhwang swmei Noney tuang DC ni aniu khang katiulou dat puni e. Athuan kani aniu tuang leader baihmei guang dat puni e. Aniu leader guay azuh guang tang bammei ni azuh nai ni bam di e. Aniu Nruangmei zat khou na leader sw bammei guay kathuic khatni huayneylou pu o twmei tei mak guayna khou kumna request ni e. Kumna zaeng khou na, tau khung ganv ai ding bammei ganv khou hei thingpuan zut kan ni the. Kumna zaeng khou na guangmei mak guay, nzianmei guay, aniu huayney khou, hei tuang guang bammei tuang conference reyliangmei khou individual swna guang bammei, church tuang member swna guang bammei, association tuang guang bammei guay kathuic aniu Ravguangc khou aniu panty tiigut dat kaluailou khou, hei tuang conference khou na ai ni kalaimei change khat guang ni the twmei tei aniu tuang commitment swna Ravguangc khou dedicate sw dat kaluailou khou, aniu ni hei tuang conference khou na lungc ganv patmei pui nunc swna lungc ni the twmei tuang Ravguangc khou aniu pumc panty tiigut dat kaluailou khou. Kumna guang bammei leader nunc guay khatni gaymei, Rav ta thaymei, Rav ta ningmei taanvmei nunc swna lungc kan diu twmei tuang ravsuai suailou pu tho. Stau sa kai kamei mei mung kanei guay khat tei huayneylou pu the. Nzianmei atuang pastor, MBC tuang pastor han kunglou pu o. Tau sa kai kamei mung khat kanei khang tei huayneylou pu the, aniu tuang pastor rui na mak guayna khang kumna nimloumei sw khou ta kalum khou mak guayna. Praise Lord, hallelujah. Ringhmei Ravguangc, hamhmei Ravguangc, sai hei kummei tuang tingmei hei gaymei tiilouna mpeyna thuanc ku the. Ruangmei pui hei nang rui kadaloupui guay the. Kaniw tuang panty khou Ravguangc rui sai hei conference ta kaimei tuang kumna nang tuang suaihiam tei kaniw ru khou tei tiilou tho, nang tuang the. Tiikalai ngammei tuang pui sw ngam khang asai hei kaniw kariuna bammei hei Ravguangc, hamhmei Ravguangc, nang rui kaswlou tho, lwmmei tuang ta kanei ganmei ganv khou Ravguangc nang rui nimei khou tat makmei azuh ni nai khang e, kaguay hei Ravguangc nang rui koulou na guang nimei ganv khou pui guayna tei nang rui sinswlou tho, lwmmei tuang the. Taw ganv hei kaganv gaymei hei aniu tei kummei mpeyna chakhwang swmei aniu tuang minister MLA rui katiuloumei tuang lat khang hei thukmei tuang kaikhunc tuang experience theilayna Heikumna lungc ni de, pui khat swna kumna sw ni tuang de twmei tei kakhou hei laatowmei tuang feel swmei tuang. Mei hei Zeliangrongmei pui, Rongmei pui guay hei, pui guay hei kummei tuang hei sw ti thu kaikhunc guay hei suaihiam laatowna kandihmei guay khang suaihiam mei tuang laatow ni tuang e twmei tuang kaikhunc tuang experience hei sa towmei ganv khou, sa patmei khou, ni chumei guay guayna khang mpeyna lungning khou laatow the. Kumna chumei guay nang khatni Ravguangc suaihiam tiilou tho na kalumei tuang the. Ngamparymei Ravguangc nang ta daihna thuanc ku the. Taw kaganv gaymei tiilouna, heikummei tuang latkaeng, katiuloumei tuang latkaeng gay hakmei tuang aniu tuang leader khou rui aniu chulou the. Chuloumei le kazauh lana, aniu panty khou kadai swna, pui swna bammei nunc guay khou nang rui suaihiam tiilou tho, kalai ngammei tuang pumtan tiilou tho, nang tuang baanchara nunc rui kaniw khou taanv swlou tho, guang nimei tuang panty khou pui nunc tuang lwmmei, huaneymei zaeng khou rui aniu kandih hei, aniu Rongmei tuang kandih pui kaikhunc guay hei kalaimei tuang hei nang tuang suaihiam lou towmei sw ni tho. Exhortation katiumei tuang salou kanmei aniu tuang leader ru khou ni nang tuang suaihiam tiilouna kandihmei tuang seva, kandihmei tuang service hei mpeyna sw ngam khang katuang leadership khou, katuang ministry khou nang rui daihna nang tuang suaihiam tiilou, panty saengna ni kakhou ni tiilou tho, katuang ministry khou daihna nang rui suaihiam tiilou tho na kalummei tuang the. Kaguayna hei ngamparymei Ravguangc, taw taw conference tuang kapi sw bammei, aniu khang ta rui theilayna ringcna bammei, taw ni aniu pang khou Emmanuel swna bammei Jisu Khrista zanc khou huaneymei tuang the. Amen. Pastor ta thuanc ku the, meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw kan ni tho. Aniu rui na Ravguangc khou commitment tiilou kanmei tei, Ravguangc rui na aniu tuang commitment tei accept swna aniu tuang lulung khou Rongmei nunc guay ni gayna lung khang karamlou khou twmei tei nkhamlou khou kumna kadiu ni the, meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tiiloumei sw kan ni tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu guay tuang MBC tuang chakhwang swmei pastor kamei rui na ni tukmei kalummei tuang ganv khou tei kumna suai samlou kan the, thank you. Mi tei le kazauh lana thuanc ku e, aniu guay tuang chakhwang swmei Pou Zaenghiamlung Panmei, Honourable MLA, 53 ST Assembly Constituency, kamei akhatni kakaipui rui na mi tuang bam khou luan panguh takmei RBCC tuang Women Conference khou kai tanglou lana, kadai swna pui Ruangmei pui nunc guay ta kakai tuang, kapui tuang, anei tuang panty khou rui na sakhi swlou lana, katiu chuyna katiulou kamei khang ta mpeyna daihna thuanc ku the, kumna kai tangloumei ta ni thuanc ku the, neihla e samei tei kumna welcome sw damei le kazauhna thuanc kumei tuang lat sa ta kum salou ni the, kumna ta.